gba ẹ̀mí mímọ́ ló lè ràn mí lọ́wọ́, ẹ̀mí mímọ́ ló lè tayé mi ṣe. Mo fẹ́ gba ẹ̀mí mímọ́, ẹ̀mí mímọ́ ló lè ràn mí lọ́wọ́, ẹ̀mí mímọ́ ló lè tayé mi ṣe. Agbára ẹ̀mí mímọ́ wọnú ayé mi kó wá ṣe yanu. Agbára ẹ̀mí mímọ́ máa bàlẹ́ ni, ó máa bàlẹ́ wọnú, ó máa ṣe yanu ayé wa lónìí sọ́pà mi. Agbára ẹ̀mí mímọ́ wọnú ayé mi kó wá ṣe yanu. Ohun kan àwa tọ́lọ́run kò lè ṣe, ogun kan àwa tí bàbá mi kò lè ṣe, ohun kan àwa tọ́lọ́run kò lè ṣe, ohun gbogbo ṣíṣe ní f'Olúwa. Mo fẹ́ agbára tí ó pèrè ayé mi jáde o kíákíá. Olúwa, mo fẹ́ agbára tí ó ṣe dá dúró, agbára tí ó ṣe rí fún oṣó, fún ẹ̀jẹ̀, fún èmèrè, fún lẹ́bọ̀ lóògùn, agbára tí ń tú ìdè tó ń jáde, agbára tí ń dábí padà sórí oníbi, tí ń dá ìbọ̀dé padà sórí oníbọ̀dé, tí ń dá àṣà sí àrán sí ẹ̀fún èdè padà síbi tó ti wá. Olúwa, gbé wọ̀ mí tọkọtọmọ tẹbí tará. Mo fẹ́ agbára tí ó pèrè ayé mi jáde o kíákíá. Bí agbára bá ti dé o, ìbànújẹ́ mi yóò kúrò lọ́la ìfi àwọn ìyàsán. Mo fẹ́ agbára Olúwa, mo fẹ́ agbára, mo fẹ́ agbára Ọlọ́run, mo fẹ́ agbára, mo fẹ́ agbára, agbára akọni ṣe báyìí, agbára akọni, agbára ìjìnlẹ̀ gbé wọ̀ mí o bàbá, agbára akọni, agbára akọni, agbára ìjìnlẹ̀ gbé wọ̀ mí o bàbá. Dáná sí mi nínú Jésù, dáná sí mi nínú, dáná sí mi nínú Jésù, dáná sí mi nínú. Ó tá kòkò, mo fẹ́ gbaná jẹ, dáná sí mi nínú. Ó tá kòkò, mo fẹ́ gbaná jẹ, dáná sí mi nínú. Ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá, ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá. Ogun ayé le, ó lè jù ó lè. Ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá, ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá, ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá. Ogun ayé yìí lè lálejò. Ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá, ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá, ẹ̀mí mímọ́ tí ń ná mi dá. Ẹ̀mí mímọ́ tí iná bọ̀bẹ̀ ibo ló kú ti wá sínú ayé mi àti iná Ọlọ́run máa bẹ ìbẹ̀rù ló máa rún dànù. Àti pẹpẹ àti ẹni tó ní pẹpẹ tó gbé ọ̀rọ̀ ayé mi àti ẹ kalẹ̀, tí wọ́n fi wá ré, tí wọ́n fi wá gẹ̀gẹ̀, tí wọ́n ṣépè fún wa, tí wọ́n pe àjà sí àyájọ́ ẹ̀fún èpè, tí wọ́n ṣí wá ṣépè. Ara iná Olúwa máa fa àwọn ya àti pẹpẹ àti ẹni tó ní pẹpẹ lórúkọ Jésù. Ẹ̀mí mímọ́ tí iná bọ̀bẹ̀ ibi òkú ti ń wá sínú ayé mi, alágbàwí tí iná bọ̀bẹ̀ lónìí o. Má jẹ́ wáyé àsán, má jẹ́ wáyé àsán, má jẹ́ wáyé àsán. Má gbàgbára o, má gbàgbára, ayé agbára la wà. Ó ní láti gba ayé ìlú àlọ́ oníṣẹ́gun. Ó ní ìjọba Ọlọ́run di àfárí láàrú. Ó ní àwọn alágbára ló fipá gbà. Sọ pé mo fipá gba ire mi. Gbogbo ire mi tí ẹni mi ò ní gbà, mo fipá gbà á. Mo gbà á o, ọ̀rọ̀ eré kan. Gbogbo tẹ̀ títí lọ́nu ayé mi nínú omi ara inú iṣẹ́ ológun. Mo gbà padà. Mo gba ilé ọmọ mi padà. Mo gba àwọn ọmọ ológo mi padà. Mo gba ògo mi padà. Ìràwọ̀ mi, àyànmọ́ mi, gbogbo tó yẹ kí ní láyé tẹ́ ní mi ní mo gbà padà. Mo gbà padà lórúkọ Jésù. Mo gbà á o, ọ̀rọ̀ eré kan. Ohun gbogbo tí Sátánì gbà lọ́wọ́ mi, gbogbo ohun tó yẹ kí ayé máa gbọ́ tẹ́ni wọn ò ní gbọ́, mo gbà padà. Mo gba ohun mi padà, mo gba àlàáfíà mi padà, mo gba àwọn ọmọ mi ológo padà, mo gba ilé ọmọ mi padà, mo gba nǹkan ọmọkùnrin